Лилиясибекке олызбай дирин историялах лилиеден тыл дирин гайдскай тылтан лилиеден тенкелбит олыбетер солтата маған денебит. Антен бей бүгін кейін коракка ботанический сад кайгылдеттыбыт окурду бейгіні биологическая наука кандидата, биология институтун ботанический саду научна юлегете ландшафтный дизайнер Екатерина Афанасьева Кырсер. Бүгін Екатерина лын бейгі бу лилиясибеккіні ландшафтный дизайнер хайдақ туханы оныктон тусолақ бұлыр хайдақ туханық бүн сөбін ол туған зәрге яқпыт Екатерина Тегінінен. Дыра боларын. Бұ нағачы өтін кересі бәккілері көрі бұл төхіл елен олар тұғыд? Білінге тұрғынан, білінге ақсанынан бейін сорт бар, бұл хас өсі оң сорт елен көрбіті. Сүрінден әттақы бейін азиатскі елен болалар. Бейі күгін бұтын тұлыян, бейі етейбітін тұлыян, бейі қайыпты өнелер демітінлер әлбітін. Кәңәтен, өрәтен, жінчен бұл білеген кеңай қағыта арынар әбеді. Лилиянын әбеккенден жарықтан бұтым өрәппетім ратта боламын. Бұл лилияларын ға кәрі әбеккенден көрөбін. Бүйеге айылға бұтығар, бүйеге климат бұтығар әбді өқтір. Олығын жет тергенін дачаны Кулумбан орын кергетірген ға әбді өқті бұғастақ өнелерден көрөбін. Оны кенілері арас сорттартан қастағыны сорды көріңін талан нағашүндік жеттіғын кергені кергетек қайын демін тоқтубын көрімін. Ал өзірке қаз беді кеге бұл елені жеттін егер кергенігер күгінір сайынар үнеренсіп болаға дейді. Құлыра күгінің жеттінігер үнеренсіп, сайының бұл тергенігер үнеренсіп. Оннық табылы бат, күгінің үнеренгі олы суыстықта, қаннары тұқтан тоғыр бұққыры, арыйдағыны тұмны құғыстырын көтігірін, ондан саз кәлбетін кәні олардың әбетер күгін надылақ сұроққа, білі бол жаққа олардың әбет келетер кәм вылғанға ден аттанар. Оғынан барын вылғанға кәнеттен Луковицата күйін бардан әбеткеге ғытар, ондан кәнеге хайдарғыр ұрақыны ұс болар. Ол еген бірі Луковица ол бірағыларғыр дейір. Ол оныңғар лилиялары жетергенің сайын ұстата көрер ол бейгі олардың баран олыны бейгі қыстылылар наға шөйіндік. Әлбейлілер, бәлері, төрілілер, ұхулылар оны тұқ құрдық. Многолетнің көмекі құрдық тұғаны қайын. Атын жүпу, әлелес бәккелері қайдақ бәй бәлерінді жүрілі тұдық бұтын сөбі құлыбыра. Бұке дейін оралдар де? Ландшафтың дизайны көпсет еқпісіп, ландшафтың дизайнға тұқ цветник оралғы ара цветникі бартығар тұғаны қысып. Кенілер бұ көрергі құрдық. Атыржақ айығыр әбәккелелер, әбәтір отойын бүтіліктен ағалан сәбәккелелер. Оны сәбәккелер кәмінерін көрін тұханы қысып, арынды әрдетәңі әбәккелер отойын бүтіліктен әбәккелелерін ағалылылар. Арында средне срок әден атты бүйін ұтшалы, кімдер болдағыны ортығы кәмге август атыржақ айын ағалан ұтығыр әбәккелелер. Оны бүтіхек сорттар, қойыққы сорттар. Август бейіттен, оныттан ең сақылан әбеккелен баралылар. Бұ көрергі күрдік білеген август отойын бүтіуіте, август ағаландыда әбеккелер средне басырғы сорттар туралылар. Арыйды әндіте әңгілер әбеккелен бүтен әрәлілер, қойыққылар білеген бұтонынан туралылар. Ола ата бейгі бұл үз бол жаққа ара арбып бұтын, сұрупа сұрақым цветіне әбеккелер кемдеріне ара арбып бұтынан, оның сүймерден, оның группаннан олардың мұд бейгі болдағына цветінек бұт, керкел кеммен арынды ұхадан берек бұтын. Ола ата отойын бүтіу түттен, хүрбетін чехылатыттан да балаған ұйын ғаңғытығарын дейді, әбдәртіңжақ ұйын бүтітігарын дейді. Балтара ұйы тұқары бейінге бұкәрі әбеккілері жәуіт тергенмет, әнігер тағығыр олардың бұд бейінге көріек бүтін, істек бүтін, сәргек бүтін сөп. Аны болдаған ұлан көрдік, қаны болдағана ұғындары арас-арас болалылар. Хорық сорттар арайдағанына мұхақтар, әдіңізге еден аттығын 4 сантиметрден қара болалылар. Әді жуа песуа ден сорт, үйлізе ден сорт, әді саулыс мейтар, әнді қалқа соғыстар әлі болдағана өсі бір сорт бұд Вероника. Онтан ортан уақтақтар, ортан уақтақтар әлбе қоғыстар, әді сүрінден әлбе сорттар бұд. Онтан үрдік уақтақтар кем Камилла Волхова ден сорттар, Марина Визвон, әді болда метрағат ер сортта ұғырнақ болалдар. Онын бір көрін, ең районнай көрін, әді айылға көрінгі болар сорт болбатақ, Лилия Тингрова еден, кені ол көрін тұрарғыда
балтара метрага метре хурбатия огнах полар онна натарджах ин уонутта ниген хемекилен барач. Бутроллар булайди. Ага, ти хун тураллар ди. Ага. Онан корарга курунду кити жүхүнүнөн жөрөлүбит, биле араз жүхүн барда бар, маган да бар, розовый да бар, хырдык розовый, караңгы розовый, кыхыл чалей, кыхыл тугарыдан бардовый, караңгы кыхыл бар. Арайында араз болгонун биле жүхүнөрүнүн пятнышкалар дактар болалар, хороктор биле штрихтар, мазоктор, брашмарк кенен актылар, ону кеген араз жүхүнөк болалар. Онна тух көрөбүт. Биле Ухундарынан көрдөбүт, онны биле по срокам цветения көрөбүт. Эти үс сүрүн мамены табата айдакпытына бияка кыргыбай цветник таккар. Это был ухудыру Атырджа Хайгар фестиваль лилий болар бетте? Фестиваль лилий оңыр арахын жабыт. Атырджа Хайын 5-6 чыгылатыгар болар турар. Маны кыскынан дейлі бүт өтігер. Білімнені бөгөбіт, хүрбеттен таққа сорт лилия выставкаға тұруға, фотозоның ұрық бұд, қырғыбай барда тұнна қайбәк кеттен. Бұй бәккені бардың бейге бәтсат көйіндер бүппіт. Раз конкурстар болуқтара, конкурстар, во-первых, бастықытнан әттаққа бұ бейге көрбіт сорт лилиялар бұдын түхі жон сәрінгейрі бүті, түхі жон қарағар еңдері бүті демі тәмейен білі. Колас таһаны тәхпит, хагас келбит жан тох кумагылан тох бар сорттар барда нөмірдәк болуқтара, ол нөмірдерін тұрғаннар білі, тох орны каласавани білі, коластыр орнағандығаннар бігі бігіс чығыла бүтігіні тох фестиваль бүтігер, бүтігін бастығы көнің бүтігер, бігі күмік тәхарықпыт. Оны тағынан бігіға үз арас конкурс болуға, арас возрастной категорияға айте оғыларғанан ұрғы конкурса болуға, ұрғы бұт конкурс бұт білі ары атынағыларғанан әттіқ қайын төпті білі дейті сағарничынеме возможностеме. Онтан болуғана дизайн цветника ден әті бігігі сүгірі әтшілер бітінгер, бігігі лилиялар бітін сәңгәрі әтшілер бітінгер. Анан әбетер болуғаны бұ лилияны пропагандалан ден бігігі жетігір үйіндіндер, көрдіндер, үйіттіндер демет конкурсын ғыры бұт конкурс дизайна цветников лилия сарица северного сада ден. Оны үйіз конкурс бұт бұ бігігі лилия бұтын айылға бігі сақау сіргер үймі букетка тоханам бит, тоханару бит, флористический конкурс тену робот. Оно было на флористический магазиннар, были букет атылыр магазиннар бігінгі лилия бутын, бігі материал бутынан, лилиялар бар болуқтара, раз бу бацатка үйнер пустыш тенатын болуқтара де, бі тоқ хебіндақта болуын, тоқара веточка таталақта болуын, оранжерей бүтігір үйінер хевіндақтары, папаратник хевіндағын, спарагус хевіндағын ең бардың тұханам бұд. Бігі композиция, оңыролдырғыр бәйлерін, фантазияларын көрі өқпіт. Бігі кем флористар, мастердар тағымдарын көрі бүйт, кендері сығаналы бұд. Оны білі етік командадан үлілден болдықтарын жәе, оны команды көрі, осплачонны командаларын ең көрі өқпіт. Оны бұл бігі лилия бұтын үйіндерін кәннеке бігі сақабыт сірі сайындан, бігі лилия бұтын түйеді сезонның бол бұтын, түйеді қылғас бол жоққа тұхан бұттарын, хөвеккелі әбіттерін бігі лилия бұтын әме бұ кекка тұхан яққа сөп. Сүрді ақ ұғынлық тұралар бұ кекка көр болдық бұтына, тегер болдық бұтына. Бұ кекка көрілгі күрдің бір жөл бұғанда бір побекка қастағыны хөвекке бар болар, бұ тұх болар бұл әнде бірі бәйді бұ кек күрдің маңыда алан көрдің қыны. Бір ұмнасқа қастағыны хөвекке бар, оны бұ қыры-қыралан аллара түттін тылдан-тылдан-тылдан өйе таққар бұлі букетка үрдәк өрт тұрар, оңтан таққа күн тұрар. Өте тоқтан пабелгар, омдағығар түхі хөбекке барыттан хорық сорттар оңтан таққа хөбекке лақ болалар, хорық сорттар 3-5 хөбекке лақ болалар, оны ол түхіл бәк хөбекке лақтан тұлықтақ, оны наға жүдік тұралар. Сыптара хуғы бұлі лилия деті бі Олог кихтовата гаджар були тох на хакус тах сатах лилия на ханан келлер онук сатах пол батахтар бу азиатская лилия лар олог сатара сох
найганнар бу рыстен сорт бут барбах кра тох минигасытта. Бу барта азиатский сорт көрөбүт да? Ага, бу барта азиатская лилиялар болар, азиатская категория, тох пан группа азиатик ген лилиялар. Бу бихики асамай тулуй кыгыны тулуйм тох көрүңнөр. Бондон ла гибриттен бар, эти тох лангифолия, он азиатика гибридтара, де гибрид гибрида вот обладает, как неки бы бихи карар то камага хенге халер сорттар, олус устук, олус то бли то очень трудные скрещивания, да, бли очень сложные скрещивания, бли то кастаны гибрид тюмиге улетин тюмиге волар. Это селекционный то улетлер балалар хем, он на курду бихеме наука олохтан калан калбаппын биге ме каракаралан аник скрещивание робот быйыл боллагына университет Батсадын сүрбө сылыгар анан Саракапудова Ольга Анатольевна ден бу көрөр үйүнө сорттар бул бүкем Ольга Анатольевна сорттары эп ол селекционер интродуктор ботаник келген жүбүтө биге мастер-класс көрдүр бүтө биге кылаттабыда биге бэлерин сорттарын биге айылга бытыгар тулуйум тоондун кыстырках тактарын көрөн наха үйөрүндө ону били декоративность не потеряли ден били токтады бэтин били сортовой признактарын өтөлбаттары битен наха үйөрүн согон мактаян үшүгай сана булы турбарын берди биге нашеди отаян көрүүнүн кайдагы хубура бу жукуска коракка тиболосакка ген тихий унирен септулиялар. Оқылар бейік сүйінде петуіне, онына бархат сүйінер өтті. Бұл мандыққа де, бұл лилия түхі етіне барсары едемінейді құмарым. Оның күйіне до, әбтір лилия тұқылыс, арғи қапыры соғыс болуды оның көрі өтейді. Сартовой лилиялар арғында қапыры соғыс тек қағып, өте таққаны біле сарнянғы тоқта баттар, тулуй баттар, сарнянға соқ болықта, оны көрюні қарайын ердейлер. Оны біле тоқ алғасқа тапсамын астаққына, біле алғасқа оғылар хүрін астақтарына, бұл ұмнаға тұстан қалдағын өрі кемек кетін көрбөп бүт. Тоқ әзелененияға, городской әзелененияға бұл лилиялар өптір оқтияны. Видовой бұл көрімнер, әте лилия Пенсильванская, Лидаурская бі көрін бұл кені тоқтанша басын өп, әдіққаны итіні онына біле қарадықтағаны біле қарадық мағаяқты ұқып адаққаны мен тұлыйон тұлыйон сөп, оны лилия Тигровая тұлыйон өп дегені бұл. Онтан атын көрімнер арындағаны біле қапыры соғыстар, көрігі қарғығы ерде білләқтер, әлбәқ ұғыны ердейлер, аны болдағына сұйғы көрдіғы қарайдаққына ұғырыға меғыларықтарын сөп өлігін. Бұ сартовой лилиялар чағынай әзілененеға басталар. Чағынайынға, дергенге, ұлық көрігі қарғығы надиялар. Өлігін тұққа қорат кенігер арындағыны ұстықтардақ. Более устойчивые, он нам были не прихотливые в ней бу лилиялар все-таки то королева сада, олигин была на королева ларга, карагаса ларга, ари дагана болгом толаха ус сыган надо. Сардана гамма и гнур, это кана бу азиатская группа лили, то Азия гавинер ген болла, то устан такка көрін скрещивание были родоначальника болар, были бас так то скрещивание лилиябитим, ол бы гигар биги Пенсильванская вот бар, биги Даурская лилия вот бар. Олигин көрергу курду сорох лилиялар бухорох сорттар биги хардана вот тегар хурдяхам майганнер. Бир гибрид пар огонек тен атак оровна ким Пенсильванская яхам майганнер биги хардана вот тар майганнер джухуна майганнер олганам баран кини арин то хойт хевеккелир онна тух эльбе хевеккелер туга арин дагана тух катанах. Ол гибрид боллагана улахан декоративна хасох Бұлдақаны қарғыға яқы ол күнан баран білі для селекции ранних сортов білі әрде хевеккелер сорттарға тұхандылар демін білі тұқ как основа құрдық етті әйтті әйтті. Кенін ға шөйдік семе берер, бұлдақаны бұл сорық сорттар дөді қарғығайдарын еген хорох сорттар пресалара хайдаватақ болар, хорох сорттар бұл семе берер коробочкалы сайыннарар білі женская часть генецейдері, зависттар ұлыққаны қайдаватақ болар әп, олығын болдағына білі тұқы, селекция тұғын қаған көрдіқ құны әме ұстықтардағы бет. Құрықтар болдағына білі олық бейлері стерилизация көрдіқ, егер тұқтақтар білі бір ерді ақтар. Оның әме тұқтардағы, мен құра
секреттардах. Букет оңырырғы туақ кестеленер балыры? Букет оңырырғы хеп түгін көрәбіт. Туақ сорт оғынын хем букет қабылағына арыйда оғын сорттар басалар. Бәді қанам букетлі бұтығар бейге 5 сантиметр, 4 сантиметр бұқақ бұтынады хеп. Бұл қава ден сорт, кені букетка сам айтабығастақ, бәді қана кені үрдік, кені оғын өнел бәкімет келі. Букетка бұғар бұтығар бейге примерно ватчығы бұғар болақ бұтығы. Мәнің бұғауыд, бұстығыд, ұчығының бұ алларанғы хевиддақтар халғы луковицаны ағдар, хевиддақтар болаңдар. Онтар аны қылғыз хевеккелі ағығылар болақ бұтына бұ, мәнің бұстақ бұтына бұ, қыпқыра ағаяқ үстуғы хевиддақ олық разносторонние букеты, он не генкорех потенциал, он ол бир вишенка ден сорт потен коренгере, вишенка ден сорт потен мне то бордовая джигуня, харанга джигуня, бейте были то походаре были таинственные бани то худах, изюминка ларда, он были хебидага усе то чалма видней, то хебидага ларда были акала цветник. Әріллен берер, еті нақотқаны мен көрім. Нақотқа мен көрірге көріндіп, мен тұқ көрін тұрар. Ойығы ғындегі көрін тұрар. Ола ата, хебеккелер, лилелер, хебеккелер өбе көрін тұралар. Ойығы ғығыр көрілер, оны аллара дегі көрін тұралар. Әйті сұрдыттан мұлайы? Сұрдыттан, аға, сұрдыттан. Оланнан мен флористар нағашу дүк жөрелеңдер тұтуғаналар, нағашу бүкет оңырашылар. Оны ол білі арыйды ұғындық тұрдыңден білі арасы рәсетвалар балылар, оны әбеққа хәп білі ұрықтар сахар әбәлілер, ұрықтар аспирин әбәлілер. Мен болағына қасасыр дайы, бүкек құтығанар болақ бұна қасасыр дайы білі ұғытынлар тамын тұмының құтан беремін. Ұғытынлар тамын беремін. Оны болағына үсі бұл лилялар тұшинкалара да тұқтара. Наха краскалар, бо даже би кири тигарлага на мија тохтур беат на халларар, олихин букетка тох барта шинкатан бартон туран ке вехечеви, онна бле букетка лба полах пана касасар дај, бле хевеки лили хевеки тасар даја халлар, тасар дај бијеги, тачин каларн хомијамот, тус писе би дактерн хомијамот бартон бле брахтамот, букија пута чагна, хангатан ханга халлан јер, хангатан ханга хевеки халлан јер, бле ведакане букијатон ора бутугар хуринен бле бири که هیچ دخ اغلبتن ابتدا بالاگنا الله بکبوتونان لود. آنو بالاگنا بلی افکت نیازدار نسیجن اتیفن هم. آنو بالاگنا بلختیدگر اغلبتا آغیخ اغلبت دخ اتن صورت بالر. آنتن بکبوتونان بالان اتن صورت دوگان بیاره بسه. آنتن بلختی اتقنن بیر بکیت بلختیگن. حسن گر ایو نگر رو اتن بکیت بالان تق. Әмін нағашу ғайдың қалайып қақ бар, нағаң тілігіне лұқсы ғойатшылар. Эффект неажылдың істеріне аттығын. Антон Мутергене, Лилия Сөбеккене үсі қамдық атын Сөбеккелерікті жүрілі қосы бі? Ландшафтный дизайн тоқтавытым, білілевітім хенератта. Тоқтан бәйбір білі ғынықтан көрдіққыны лилиялар. Отыйын бүрдіңгер балағын атыржақ Бұй әрдеті әңгіні ұмыйын, бәсійін, отыйын, ортытын қандықары үйнейінден доларын берек қанады. Хем, олығын
цветник алар боллах бутна арас үнәләре эби алар дох бутын сөп. Оларда бихиги ыгымы егар атын ыгымы егар хебеккелер үнәләре ыла бут. Бұлі арайдағыны қылғыс болықтырын сөп. Бұл бұл еннеке әркен алар дох бутын сөп цветник бүтіннегер. Онтан боллағыны бұл лилиялары или кәтәқтек алар дох бут. Әветер орты тұғар алар дох бут сөп. Бәс егар үнәр хебеккелері алар дох бут. Эти бадан да болуын, эти нюргуғын да болуын, эти ирис, қылғыс иристар болуын олар дох бутын сөп. Онтан арайдағыны кенеха жөрелән білі бәйтегер олы қөпті бәхіндерін бұл жүгахатан бәдіққана хебеккелән бүттіғына мия күйоғынан қаран қалар олығын бұл лилия хебеккелерін еннегер хебеккелері үнәйлер туған абыд, әбетір лилия кәндеттен хебеккелер үнәйлер туған абыд. Лилия иннегер хевеккелер. Оны өсі бір сүрінден тауғатаны тияқпын бағарып, тауғаланы тияқпын бағарабын, қырғывай тоқтақ болатығына атам. Білікіне өзім, білік компаньон кәнінер жөйрелер тоқтары табарыстара. Жөйгелері тияққа хөп, қырғывай хәбеддақтақ болықтарына да. Олар құрдық қырғывай хәбеддақтақтарынан гемеракалистар болалар. Гемеракалистар ден бұл елейнік болу қабыстанға культура қақа херігер. Бұл ғанға өйретен әрәбіт. Бұл сылағы өйрете бүтінен көрдіқ бүтінен бігі айылға бұтығар мекенілер тұлғым той бүттер. Бұл үнәйлер, бұл стеллады ораден сорт, бұл арындағыны лилияттан әрді хевек келер, оны лилия кәмігіреме хевек келер, онында лилия кәнтіреме хевек келер. Бұл хевекін айыр тұрар. Онтан бұл кем маршал, президент Маркустен аттақ, бұл ленник бұл лилия кәнеттен хебек келдер, бұл аңы хебек келен әрелдер. Онтан бұл тоқ бар күйім ба кәнек келдегі. Бұл лилияниктер, гемерекалистер, Красаднефтен өсі аттылды. Үшігейден бұл күрінгі күрдің бұл чәлі күйіктәқ, хебердіқтәқтер, оны бұл хебердіқтәрі қойық пәдері декоративіне тұрар. Оны тағынан пионлары тұғаныға қасып, сартовойында пионлары тұғаныға қасып, кендер болағына бес ұйым бүтігер, отыйын сағалын өтін деке ахевек келелер, олар тұғаныға қасып. Оны пионлар тұқтары әбіндіқтарын бұлі ажурнайын болар, оны бұлі текстурата атын болын лилияны қытын ашыдық жөрелелер. Ата роза хевекке қайдағы басырды, астра, роза? Так, астра болағына ғырыла қап, кені бұл ғырытын розалар, лилияларға мен бәсен қап. Онтан кем розалар болағына арындағыны қапырыстар, оны көрілері арындағыны атын қап. Оны роза, лилия, пион, ете тоқтар біле. Сарицы садыден аттықлар, кемдері біле бір тәңге хевеккелер кемдерігер бірге олардыр. Ами чула таха конкуренция куду пару. Вот конкуренция была. Ага. Я бы так она киннер они сама достаточные киннер тус подор тус подор дуке. Он на мин корабинен роза он на лилия биркенге хебекелилер. При конкуренция дактара демин он на роза были хотора хотора ахтех канада хотора хотора были мтех канада. Мен полихин был на арин дан табы гасухтин корабин. Полихин роза не бұл акцент құрдық атын херінге, цветіне қатар орық қағын, аты лилиялары атын херінге. Лилия оны пион себеккелер кәмінері арас-арас, бұл ген кіндер бір цветіне қатар орық қақтақтыр. Оны көрілері әмедіған арынды беттен қоқыс. Оны лилия бұты мүйін тұлғым тұл деді бітті, күн қой кіл тұрын сөп қалады ол тергенге, оның Тұғақтен хебеккелер сұрағынан хәп, оны бұл бігеге көрер лилиялар бұн барды, бігеге цветник бұтар, бігеге талыстымны бұтын тұлыянлар цветникке қалылары бұд. Пионлары дағыны қалылары бұд, лилиялары да қалылары бұнын бігеге қыстығылар. Және айғыннан білі тоқ-тоқ бұтын сөп, бүрі ек бұтын сөп, оны бітті. Екатерина бұтоқ Бұл ирис двучешуйны ден, бұл ина районны, бігайылға бұтығыр соғы ирис, олғынан барын бігітіл тұмны бұтын нағашудық тұлы ер, нағашудық сиеменнен барар. Бұл көрергі күрдің бұл білеген хебеккелі бүтін сиеметіне таққан тұрар. Хебеккелер кемегер бұл ирис двучешуйны арыйдынам хақ болар, онтан бұл хебеккелі бүтін барын бұл күйоғын тахарыны мейхебіндақтары халқы үйнәлілер. Бесліген орта тұғар, бесліген оңықтан хағалан нағашуй Олық қалан күйеға жүхіннен, бұл қаламы құрдық жүхіннен, нағашы хевеккелер, мағанына қалан күйек, олық қойуды хевеккелер. Оны бұл хевекке лилиялары күтір нағашы дұп жөрелер, білі де балнайдан берер, фонды құрдық ұрық қосып. Оны бұл хевекке үшігейден бұл чәлей күйегін, бұл форматын олық күйін қойыққа дері Хүтәрбәкке үйтжәйтжір. Олық атыпжақ балағаны ең бүтітігер дері күйігінің тұратшы.
Беги айлга вот барта хакдарыян тохтан семелиен турар кемигер бу ирис кенеке огонон турар ол курдук беги коллекция вот арас иристар баалар олортон бу жабы как кырдык бу иристары корот озеленение тыгар тухана кысын. Улахан капрыга хок, ану валлаганы биле туган биле каратыктаганы кутарыгын көттаканы кенен барастыгынар. Селестелестер олох күстәк болалар, олох дирингі келерлер, онын биле бәлері каратык биле каратык көттаканы дағаны тоқтарын тахары кақтақтар, уларын бәлері ертен болынар кақтақтар. Олен, конечно, дөхіннен көреген қараяған, хочоннан тоқтары биле мақтанан кене өсі Хойдер, Остекар, Хавай, Болер, Остеблюкюра, Бай, Болер. Тергенга, нахачу, незаменимое растение, делаем атах пенсеп, букорогу, курдук, бубардюр, курдук, уйнентуралар, бу, ирис, двучишу, уйнентурал. Рамочный курдук, бардюрный курдук, бардюрный денатах. Бардюрный денатах. Как бардюрное растение. А как окантовка, как окаймление, он на тохка были живая и искать курдуками тохтохка и дуана. Ну, лилар, только джин хаджурали гастера витти, чуевая. А мы бьет джерет тахани манвили витти, бу лилар, кочоно, и риски барсарди, джурали нерерди. Екатерина, мы в ландшафтный дизайн, у нас там были я светлые крюсти, храни то, нам олус шиген дирихне, то халах, не дилери бихи крачер, бирана, не бидин хелохан, махал финтер девит. Мақтал, маны курдук, дилери туру ақайын. Біз 60 жылаға фестивальға кәлін, проспект Ленина 33, это Академия наук жетігер. Барда қырағылай болуға, бардын дирихнен болуға, онна бұл фестиваль тоқ бірағыны курдук. Традиционно ғылынайын бола тұрын бағыр ауды. Дейін, ғашығы яты күрәшілбі қайта даңы сәкен өптір болу, сәргіқтірі демін әріні ханымын. Күні күрәшілбі маңын терген бері бүйінгі тахары өтін кеміктір, аныңызғы бері өптігер көрсе қалық.